nasılsınız? İyiyim, sağ olun. Siz? İyiyiz biz de. Uzun zaman oldu görüşmeyeli. Neler Evet. yapıyorsunuz? Biz bir oyun hazırlığındaydık. İşte onun hazırlıkları bitti, o yüzden çok yoğundum. Şimdi rahatladım. Öyle biraz dışarı çıktım. Siz nasılsınız? İyiyiz biz de teşekkür. Hayırlı olsun yeni tiyatroda. Teşekkür İçimdeki ederim. fırtınaydı. İçimdeki yangın. Yangın Aynen. pardon. Nasıl geçiyor çalışma? Vallahi güzel. Biz onu böyle farklı bir yapıda aslında çıkardık. Hem sinemayla hem tiyatroyu birleştirdiğimiz böyle farklı bir iş olacak. O yüzden de böyle hem zor hem çok keyifli geçti. Bakalım ben de. İçimdeki yangın filminden mi? Hayır, hiç esinlendi ilgisi yok. yoksa? Hayır, bu özgün bir metin. Tamamen yeni bir tiyatro metni. Aynı zamanda da film olarak çekildi. Bakalım, böyle değişik bir şey oldu yani. Hayırlısı olsun diyelim. Pandemi süreci nasıl geçti sizin için? Evde neler yaptınız? Nasıl vakit geçirdiniz? Vallahi işte herkes kadar ben evde vakit geçirmeyi seviyorum. O yüzden de böyle çok fazla zorlanmadım ama tabii işimi de çok özledim. O yüzden bir oyun yapmak bu dönemde iyi geldi bana. İyiyim, şimdi bakalım, belki tatil falan yapacağım Şimdi öyle. tekrardan Kanal D'de güneşi beklerken Evet. hala reyting rekorları kırıyor. Evet, gerçekten Neler ya. söyleyeceksiniz? Yani o çok özel bir iş hakikaten. Her gösterildiğinde de seyircisi çok sadık, yani izlemeye devam ediyor. Ben de denk gelince bakıyorum zaten. Anladım. Peki bu son dönemde kadına şiddet olayları arttı. Bugün de maalesef kötü bir Çok haber üzücü, aldık. çok üzücü ya. Neler söyleyeceksiniz? Yani ne söylenebilir ki? Bunun önüne geçilmesi için çok ciddi kararlar alınması gerekiyor. Vallahi üzülmekten de, tepki göstermekten de yorulduk ve çaresiz hissediyoruz. Çok çok üzücü ya. Çok gerçekten En çok son üzücü. yakından tanıyorsunuz ama Ozan Güven'in de Rubat'ın solistinin sevgililerine bir harp iddiaları vardı. Çoğu halktan da sitem geldi. Sırf sanatçı diye, sanatçı dostları eleştirmiyor mu diye. Siz neler söylüyorsunuz? Hiç öyle olduğunu düşünmüyorum. Yani çok da eleştirildi, çok da tepki aldı. Ben tanımıyorum açıkçası ama hiçbir şekilde hiçbir insana şiddetin zaten hoş görülür veya anlaşılabilir bir tarafı yok benim için. Öyle. Teşekkürler. Hoşça kalın, kolay gelsin. Ders.